Chaill An Mhí agus Ciarraí am áta cóid an tre Lidl. Cucacó bheith chorais ar hena léim an deir seach na beag seo. Mícheál Drisláán hall man trádrachta. Bhí bua ag tastáil ó na champíní ratha Ciarraí chun seansa thart-dómh a bheitsanóíocht tréimh na stratham líon a bhaint agus chuirdir anna hús leis an Gaibhland le Luis ní bhuairthirrtaigh Harbár. Ní bhuair An Mhí éon scórón immert sa chéad agus lean Ciarraí leis an scórán. Cúlíní maithe ag Hannah O'Donoghue agus Ciarraí ceithre cúlín chun tosaigh. Daimsigh ní bhuairthirtaigh a 4 cúlín agus Ciarraí 6 cúlín chun na maithasa ag leathaim nád an aile nád a 3. Fuair Shelley Melia anna scórt An Mhí ar shráid nóna deachar dómh. Ní raibh ainge ábalta Luis ní bhuairthirtaigh a stoppa, le sár haspántas uathaí agus 8 cúlín ar fad aici. Agus le cúil ag Emma Dínan, bhí bua éasca ag Ciarraí agus seans a ríist ar craobh na stratha im líana a bhuachant.